បាទសូមស្វាគមន៍ការមកកាន់ Channel Mr. Vlog វិញបាទបាទវីដេអូនេះដែរខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនអំពីតិចនិចមួយដែលបងប្អូនគាត់ប្រើប្រាស់ laptop ឬ computer គ្រប់សេរីបងប្អូនអាចនឹងជួបបញ្ហាបែបនេះបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនបើជួបនៅបញ្ហាដូចដែលខ្ញុំបានបង្ហាញនឹងរៀបរាប់ខាងលើហ្នឹងបងប្អូនអាចអនុវត្តតាម step របស់ខ្ញុំនេះបានបាទបាទអញ្ចឹងបងពេញប្អូនបាទចង់តាមដាន channel របស់ខ្ញុំថាមានវីដេអូអីខ្លះទៀតបាទសូមកុំភ្លេចចុច subscribe និងដាក់រូបកណ្ដឹងផងបងប្អូនបាទដើម្បីនៅពេលដែលខ្ញុំមានវីដេអូផុសថ្មីវានឹងលោតចូលទូរស័ព្ទដៃរបស់បងប្អូនមុនគេបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលការដែលវាមានបញ្ហាបាទខ្ញុំ restart សិននេះបាទមិនថា window អីបងប្អូនអានេះក៏ខ្ញុំបញ្ជាក់ window នេះគឺ window 10តែ window អីក៏ដោយបើបើវាលោតដូចខ្ញុំប្រាប់បន្តិចទៀតហ្នឹងបងប្អូនតាមដានអ្នកនរគ្នាបាទអាហ្នឹងវាកំពុងតែ restart ហើយបាទបញ្ហាតិចទៀតបងប្អូននឹងឃើញបាទព្រោះវាខ្ញុំក៏បានឆ្លងកាត់នៅបញ្ហាបែបនេះបាទខ្ញុំបានដោះស្រាយវាចេញដូច្នេះហើយខ្ញុំចង់ចែករំលែកបងប្អូនបាទបាទអញ្ចឹងវាកំពុងតែ start up វិញហើយបាទចាំមើលថាវាលោតយ៉ាងណាបាទអញ្ចឹងហ្នឹងឯងដូចឃើញអញ្ចឹងវាលោតដូចខ្ញុំឃើញអញ្ចឹងណាវាឲ្យយើង select window select អីអញ្ចឹងទៅបាទហ្នឹងវាលោតឲ្យយើង choose operationstart off fresh tab នេះបាទអញ្ចឹងនៅពេលបងប្អូនជាប់បែបហ្នឹងមកគឺវាមានពិតជារំខានមែនទែនអញ្ចឹងតម្រូវឲ្យយើងឈរចាំបាទដើម្បីចុច enter អីចឹងណាមុននឹងវាចូលឲ្យយើងប្រើប្រាស់នៅ window ឬក៏ឯកសាររបស់យើងបាទអញ្ចឹងដំណោះស្រាយបងប្អូនសូមរងចាំបន្តិចបាទបងប្អូនអាចតាមដានទស្សនារហូតដល់ចប់ទៅបងប្អូននឹងដឹងហើយបាទអញ្ចឹងដំបូងនេះបងប្អូនគួរតែបើក laptop ឲ្យចេញដល់ window សិនបាទអញ្ចឹងពួកខ្ញុំចុច enter ទៅបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដាក់ថយក្រោយបន្តិចការអត់សូវនឹងបងប្អូនបាទអញ្ចឹងរៀងញ័របន្តិចវាដៃម្ខាងអត់មានជើងបាទចាំបងប្អូនរងចាំបន្តិចទៅពេលចូលដល់ window ខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនថាត្រូវធ្វើយ៉ាងណាបាទហើយអនុវត្តដូចខ្ញុំទៅនឹងធានាថាមានប្រសិទ្ធភាពបាទ 100% ដែរម្ដងបាទចាំបងប្អូនចាំបន្តិចសិនខ្ញុំកំពុងតែ start up វាមកហើយដោយសារកុំព្យូទ័រនេះវារៀងយឺតបន្តិចបាទអញ្ចឹងរៀងយូរដែរថាជា2នាទីអីដឹងចាំមើលបាទអញ្ចឹងបើបងប្អូនមានបញ្ហាកុំព្យូទ័រ laptop desktop អីរៀងយឺតអាចយកមកកន្លែងខ្ញុំបាននៅខាងផ្សារ depot បាទដាក់ឈ្មោះថាពិសិដ្ឋពាណិជ្ជកុំព្យូទ័របងប្អូនបានអញ្ជើញមកបាទនឹងជួបខ្ញុំហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំផ្ដល់ជាយោបល់ហើយបើបងប្អូនគិតថាសមស្របហើយមានលទ្ធភាពក៏អនុវត្តនឹងធ្វើតាមអ្វីដែលខ្ញុំប្រាប់បាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនរងចាំបន្តិចបាទព្រោះម៉ាស៊ីនវាកំពុងតែ start up បាទអញ្ចឹងបងប្អូនមកចង់មើលនៅវីដេអូតិចនិចផ្សេងផ្សេងបាទអាចចូលទៅ channel ខ្ញុំបានបាទ Mr. Clear Blog Fix បាទបាទឥឡូវនេះសូមចាំតិចវាដើរអត់តន់អស់បាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនបើកឲ្យចូល window ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងមកបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតបាទ channel របស់ខ្ញុំមានទាំងវីដេអូមេរៀនហើយវីដេអូតិចនិចខ្លីៗដូចស្តៀងនិងវីដេអូបែបបងប្អូនកំពុងទស្សនានេះនឹងជាវីដេអូបែប earning មករកការរកលុយជាមួយកម្មវិធីផ្សេងផ្សេងបាទឥឡូវវាដើរចប់សពគ្រប់ហើយបងប្អូនបាទ
chẳng mong con cho start mùi nó nè cho chân chẳng mong mong con vài số C số M số D và C M D mong con mà chẳng viên đang search ở dưới thì bạn lơ lơ kê làm đó mà mong con nắng CMD comment prop và mong con do mà đã lơ vì hãy mà sẽ đảm mong mong con mày sẽ đam máu hãy bông bôn vô run run administrator mà chạm tính và computer về riêng dự và bạn chẳng viên đang load đôi ní chẳng bông bôn vô dễ máu click dễ và bà nó phê là dương click dễ tới vị trên tiền đôi nhóm bà nhóm bà cái thùng thì nó bà nâng tiền nâng cái hai tập tiền comment tiền CMD nó bà chắc mong phôn mà vi tam cái nhóm mà cứ vi bí so bí dưỡng mong phôn mà bí bí đi bí xì đi bà bí xì đi và hai y đi tà y hôn nhóm đã chụp được edit đi điết nó số ai bản chẳng b edit một con b c d edit hay chạm khi nhôm đã so nơi lơ ekran năng thiết bằng phone vài tam khi nhôm thứ tao móc bằng phone chơi spec mũi và độ clear tao móc bằng phone chơi back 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 spec chạy má hay vài so s e t vài được nhóm bằng phone mới toàn đấy bạn chắc nhóm nâng đã so nâng nơi lừa cái chọn nâng làm đó là về đại bóng phôn mới đó cho nên nó bóng phôn vay ta mà so nơi lừa ấy còn tua sao ở computer nâng làm đó có một bóng phôn cho spec một tiết độ clear hai chân ba khen nghiệp mối bóng phôn này khen nghiệp và so khen nghiệp nâng á xây nhà khen nghiệp hai đã biệt tha bút bóng phôn mà chọn click vào B O O T M G O và nói bật khen nghiệp kính mà còn bật khen nghiệp mùi mà thấy nhau không tập mắt bóng con chơi spec mùi tiết đỏ clear và bạn chắc mong phôn vi ở so ý tiết mong phôn nó vi bị đi bạn display d s p l a y là vi bị chèn máu hay boot bạn b o o t mình nhớ boot tọt máu cho boot thấy mình nuôi mà chơi nuôi cho mong phôn đọt clear mùi máu spec bằng một chữ spec này lưu keyboard nâng hỏi VIP aso NO mà nè thưa những bằng phôn mà nâng bằng phôn VIP phần năng máu tấm mắc bằng phôn chữ Inter máu nè vì lột aso đã the corporate operation complete successful mà chẳng mà này thà vì lên lột chẳng tiết đầy mà chẳng bằng phôn chẳng đắng bằng phôn bật năng máu tao máu mà mong phôn restart về tiếp máu tha vì load up à nhưng restart lại mong phôn mới mà bạn là nữ vì chất chọc ấy cho mới vì load tiền up mà cứ thao vì lên load đấy phù nị chỉ khởi nhớ mong muốn mà vì load tới chỗ đó window đẹp đòn mà ở trên ở dưới chia bút mà nồi được mà nhẹ mà bản chứng video nó cứ khi nhôm xong bật chọc tập bản năng mong muốn mà xong complete bà chú ý chơi subscribe lên channel khi nhôm phóng chỉ
chia sẻ chạy lơ rù cần đăng mà đảm bây giờ từ tổ bàn video thầm mây môn kê bà. Bị khi nhóm bán Mr. Blog Fix xôm ọc cuốn xôm chìm rịp lìa.